الله الرحمن الرحيم. This is Dr. Ayman Salahuddin Amir, Associate Professor of Anatomy at Department of Human Anatomy and Embryology, Faculty of Medicine of the University. Today we are going to learn about the digestive system, الجهاز الهضمي. المحاضرة بتاعت النهاردة طويلة شوية وهي عشان كده بنقول ايه parts 1 and 2 يعني ليها جزئين. المحاضرة دي تشمل كل شيء طبعا انتوا اتعلمتوا قبل كده عن الجهاز الهضمي، وده موجود في الكرتون او الرسمة الموجودة قدامكم. بتبين من اول لما الواحد يبتدي ياكل الوجبة، الاكل بيدخل بيعدي على السنان تمضغه، وتبتدي الغدد اللعابية Salivary Gland هي تعمل emulsification وتبتدي عملية digestion of the food. بعد كده الأكل ده بيعدي في الأسوفجس المريء ويوصل إلى المعدة، وفي المعدة بيتم إفراز عليه عصارات حمضية زي ما انتم شايفين كده في الرسمة دي. بتبقى إيه حاجات to digest the food, divide the big components into small ones so that they will be easily absorbed. Then the food goes from the stomach to the duodenum الاثني عشر. في الاثني عشر بتقابلها ايه العصارات الصفراوية بايل وعصارة البنكرياس. All these enzymes help in the digestion of the food. Then it goes to the rest of the duodenum and the jejunum and ileum. الأجزاء دي عبارة عن أجزاء من small intestine الأمعاء الدقيقة، وفيها بيتم امتصاص المواد الغذائية. يعني إذن بتمتص وتوصل لفين؟ وتوصل للكبد عن طريق البورتال فين. يبقى إذن الحاجات اللي بتمتص في السمول انتستين توصل للليفر. ادي ده رسم سلوك الليفر اللي هو المخزن بتاع الغذاء عن طريق ايه البورتال فين اللي هو الوريد البابي او البوابي. ده بيوصل للليفر، ومن الليفر بيتم تحويل المواد الغذائية بقى إلى الدورة الدموية، توصل للكليتين، والكليتين دول بيتخلصوا من الفضلات عن طريق البول. الحاجات اللي بتفضل بعد كده في الجهاز الهضمي بتمر على الأمعاء الغليظة اللي هي large intestine. large intestine دي بتجمع بقى فيها ايه بقى ايه الفضلات بتاعت الطعام pieces اللي هي ممكن يمتص منها جزء من الماء، وبعد كده تطلع بره عن طريق ايه الريكتوم اند انال كانال فضلات. فدي رسمة كروكية كده توضح رحلة الغذاء من أول لما الواحد بياكل لغاية لما يتخلص من الفضلات. The digestive system has two important parts. The gastrointestinal tract أو الalimentary tract اللي هي القناة الهضمية اللي هي تبدأ from the oral cavity, pharynx, esophagus, stomach, duodenum هي الاثني عشر. then the jejunum and ileum دول مع بعض يكونوا ايه كل ده small intestine. then goes to the large intestine او القولون. فاحنا في اجزاء كثيرة للقولون starting by the cecum, ascending colon, right colic flexure, transverse colon, left colic pressure, and descending colon, then sigmoid colon, and rectum and inner canal and anus. كل دي عبارة عن أجزاء للجهاز الهضمي اللي هي عبارة عن قناة الهضمية. في بقى أعضاء بتبقى مساعدة accessory digestive organ. accessory digestive organ دي مهمة جدا لأنها بتساعد في عملية الهضم زي الساليفري جلاند. احنا عندنا في 3 ساليفري جلاند. كاروتيد ساليفري جلاند اللي هي الغدة النكفية بتبقى موجودة جنب الأذن، وفي السبلينجوال والسبمانديبولار ساليفري جلاند في غدتين لعابيتين، واحدة بتبقى موجودة تحت اللسان، واحدة موجودة تحت ايه عظمة الفك السفلي بتبقى اسمها ايه السبمانديبولار ساليفري جلاند. فدي عبارة عن accessory digestive organ. طبعا احنا بنحتاج ايه؟ بنحتاج في عملية المضغ بنحتاج للأسنان. الأسنان دي من حاجات الاكسسوري. الفم بنحتاج للسان عشان يحرك الأكل في تجويف الفم ويتم مضغه جيدا. بعد كده
الاكسسوري اورجان الليفر، الكبد هو المخزن اللي بياخد ايه المواد الغذائيه التي تم هضمها يخزنها في الجسم ويحولها لمواد مفيده ممكن نستفيد فيها في اي وقت تاني. بعد كده في الجول بلادر والبنكرياس. الجول بلادر ده عباره عن الحويصله المراريه ودي او الصفراويه دي بتاخد العصاره الصفراويه بتاعت الكبد وتخزنها لغايه لما تحتاجها تطلع من الجول بلادر. بنكرياس، غده البنكرياس دي بتفرز انزيمات تهضم الطعام وفي نفس الوقت فيها وظيفه اندوكراين فيها ايلتس اوف لانجرهانز اللي هي بتعمل سكريشن للانسولين اند جلوكوز. وكده عرفنا الجهاز الهضمي بالاجزاء بتاعته الاثنين. The alimentary canal includes the digestive organs. They are many, starting by the mouth or the oral cavity, then the pharynx, البلعوم, esophagus, المريء, stomach, المعدة, small intestine, الأمعاء الدقيقة, large intestine, الأمعاء الغليظة, and anus, فتحة الشرج. So the alimentary canal starts from the mouth to the anus. All of them are important parts. The mouth or oral cavity includes all of these structures. So we'll start from outside. The first structure is the lips, الشفايف. جمعها lips or labia. We have an upper lip and the lower lip. Then the cheeks, الخدود. Hard palate, سقف الحلق اللي هو جزء منه بيبقى عظمي. Hard palate anteriorly and soft palate posteriorly. Uvula, which is part of the soft palate. The vestibule. The vestibule is located between the lips and the teeth. The oral cavity. تجويف الفم. The oral cavity is a space and it's located between the tongue and the palate. Then look at the structure of the tongue itself. The tongue is a muscle attached to the bone. The bone is the mandible. Lastly, the tonsils. Lower. The tonsils, there are two types of tonsils. Palatine tonsil and lingual tonsil. يعني في لوز موجودة على اللسان الخلف اسمها lingual tonsil وفي palatine tonsil اللي هي اللوز العادية اللي بتشتغل في تجويف الفم من الداخل. The structure that make the boundaries of the oral cavity. Boundaries يعني الحاجات اللي بتحيط بتجويف الفم. The boundaries of the oral cavity include the lips anteriorly, the upper and lower lip. Posteriorly, it is continuous with the oropharynx. جزء من البلعوم اسمه oropharynx. Laterally, the muscles of the cheek, عضلات الخدود on each side. Inferiorly, a muscle which is called the mylohyoid muscle. Mylohyoid muscle, it is making the floor of the mouth. بتعمل أرضية تجويف الفم. Mylohyoid muscle. Superiorly, we have the hard and the soft palate. The palate is formed of two parts. Hard palate makes the anterior 2/3 of the palate are hard. It's bony. And the soft palate is of soft structure. It makes the posterior 1/3 of the palate. The posterior end of the soft palate has a projection called uvula. It's located in the midline. From the soft palate, there are 4 arches. بنلاقي فيه أقواس 4، 2 على كل ناحية. So we have 4 arches, 2 on the right and 2 on the left. These arches are glossopalatine, that means come from the tongue and then go to the palate. It's called glossopalatine arch. And the other one is called
pharyngopalatine comes from the pharynx and then goes to the pharynx. Between the glossopalatine and the pharyngopalatine arches, the palatine tonsil is located اللي هي اللوز اللي موجودة في تجويف الفم palatine tonsil located between two folds, the glossopalatine arch and the pharyngopalatine arch. The tongue. When you look at the tongue itself, the tongue it's a muscular organ. It's attached to the floor of the mouth by a lingual frenulum. This is the tongue. اللسان is attached to the floor of the mouth أرضية تجويف الفم by this frenulum. Frenulum يعني ثانية من النسيج الرخوي. This is a mucosal fold called frenulum. So it's called lingual frenulum. الثانية دي عاملة زي الرباط بتمسك المنطقة المنتصف للسان. المنطقة الوسطى في نص اللسان بالظبط. The superior surface السطح العلوي بتاع اللسان carries numerous papillae. papillae مرتفعات عاملة بروزات زي الأصابع الصغيرة. They are called taste buds اللي هي بتحس بالتذوق. taste buds. The papillae are many. We have filiform papillae, we have fungiform papillae, and foliate papillae, and lastly the circumvallate papillae. circumvallate papillae دي أكبر واحدة وهي بتشيل أكبر نسبة من التذوق من اللسان. احنا عندنا 4 papillae 4 بروزات طالعة في سطح اللسان من فوق. filiform papillae, fungiform papillae, foliate papillae, and the circumvallate. circumvallate عاملة V-shape between the anterior 2/3 and posterior 1/3 of the tongue. The blood supply of the tongue comes from the lingual arch. lingual يعني لساني، يعني إذا الشريان اللساني اللي بيغذي اللسان. lingual arch. The venous drainage is to the lingual vein. فاحنا هنا شفنا كل الأشياء اللي تخص إيه؟ تجويف الفم. اتكلمنا على اللبس، اتكلمنا على الكيس، وقلنا ان في فيستيبيول، وهنا في فرينيولم اتكلمنا عليه اللي هو بيبقى ثانيه في خط المنتصف. الفرينيولم دي موجوده كتير، موجوده في الليب انفير ليبر فرينيولم وسوبير ليبر فرينيولم، وفي فرينيولم خاص باللسان اسمه لينجوال فرينيولم. ودي كلها عباره ثنايات موجوده في خط المنتصف. الغدد اللعابيه بتفتح بطريقتين، في السبلينجوال Salivary Gland تفتح فتحات كثيرة، أما Submandibular لها فتحة واحدة وتوصل على جانبي الفرينيوم or tip of the tongue. In this slide we learn a little bit about the teeth, الأسنان. teeth. الأسنان they are of 2 types, milky teeth or temporary or deciduous teeth دي الأسنان اللبنية اللي بتبقى في الأطفال. And the other type is called the permanent teeth, الأسنان المستديمة. The milky teeth or the temporary or deciduous teeth there are 20 in number. عدد الأسنان في الفكين بيبقى 20. يعني معناها كل فك فيه كام؟ 10. يبقى إذا الفك العلوي the jaw has 10, upper jaw has 10 and the lower jaw has 10. لما نشوف كل جو كل فك بيبقى عبارة عن إيه؟ عبارة عن قوس. القوس ده ممكن نقسمه نصين، فنلاقي في كل نص في عدد متماثل من السنان. So on each side على كل جنب من الفك الواحد هنلاقي فيه 5 أسنان. إيه هما؟ 2 incisor 2 قواطع 1 canine nerve and 2 molars الضروس 2 ضروس. ده بالنسبة لإيه؟ بالنسبة للأسنان اللبنية. 2 incisor 2 قواطع 1 canine nerve 1 2 molars يعني 2 ضروس. الإجمالي يبقى 5. ال5 دول موجودين على جانب، والجانب الثاني في 5 زيهم، يبقى الفك كله على بعضه بالجنبين بتوعه يبقى 10. لما نشوف 10 تحت و10 فوق يبقى الإجمالي بتاعنا كام؟ 20. دي اللي هي الأسنان اللبنية. They begin to erupt at the 6 months, سن 6 شهور, and completely present by the end of 24 months. بتكون كاملة موجودة في عمر 2 سنين، تكون الأسنان اللبنية موجودة في الفكين كاملين. The permanent teeth الأسنان المستديمة عددهم
32 سنة في الفكين، يعني إذا التوتال 32 نقسمها على 2 هنلاقي 16، يعني 16 في الفك العلوي و16 في الفك السفلي. لو بصينا على إن كل فك له نصين متماثلين، أدي فك ده بيبقى له نص هنا زي النص الموجود في الناحية التانية، يبقى إذا on each side على كل جانب البيرمننت تيث بنلاقي عددهم إيه؟ عددهم 8. إيه هم ال8 دول؟ 2 incisor 1 central and 1 lateral، يبقى الاثنين 1 canine ناب واحد، 2 premolar first and second premolar، 3 molar 3 ضروس first second and third molar. يبقى عندي 3 و2 5 5 و3 8 دول 8 in each side of the jaw. So on each side we have 2 incisors, 1 canine, 2 premolar and 3 molar. They begin to replace the deciduous teeth، يعني بتتكون تحت الأسنان اللبنية وتقع السنة اللبنية وتطلع مكانها سنة مستديمة. الحكاية دي بتبدأ امتى؟ at the age of 6 years and it's usually completed by the age of 18 years بيكون ترس العقل طبعا. Salivary glands. In this slide you can see a right-sided view of the head, and as you see this view has removed the skin, superficial fascia, part of the bone, so that you can see the position of the salivary glands. These salivary glands are accessory glands associated with the digestive system. We have 3 pairs of salivary glands. When I see a 3 pairs, that means you have 3 glands on the right and 3 glands on the left. The biggest gland is called parotid gland, الغدة النكفية. It is related to the ear, and as you see, this parotid salivary gland has a duct, قناة. The duct of the parotid gland opens in the vestibule of the mouth, opposite the upper second molar tooth. Upper second molar tooth. العضلة دي اسمها masseter. This is the muscle of mastication, and on top of it you can see the parotid gland. There are other 2 salivary glands. One of them is called the submandibular salivary gland. Submandibular salivary gland, as you see, it is located below the mandible. ادي العظمة بتاعت المانديبل، عظمة الفك السفلي، تحتها على طول submandibular salivary gland. It has a long duct called submandibular duct that opens in the inner surface of the lower jaw in the floor of the mouth، يعني في الأرضية بتاعت تجويف الفم on both sides of the lingual frenulum. طبعا فاكرين السلايد اللي فات قلنا في حاجة اسمها الرباط للسان اسمه lingual frenulum. This duct, the submandibular duct, opens on each side على جانبي the lingual frenulum. So we have 2 submandibular glands, and these are the 2 submandibular ducts, one on this side and one from the other side. The third salivary gland is called sublingual salivary gland. Sublingual salivary gland is separated from the submandibular by this muscle. طبعا العضلة بتاعت أرضية تجويف الفم اسمها mylohyoid muscle. It separates between the sublingual salivary gland and the submandibular salivary gland. اللي يميز السبلينجوال salivary gland ان ليها ducts كتيرة، قنوات كتيرة جدا فاتحة في أرضية الفم. So the sublingual salivary gland has numerous openings into the floor of the mouth. يعني مش قناة واحدة، لا ده فتحات كتيرة خاصة بالسبلينجوال salivary gland. So in this slide we have learned the salivary glands. There are 3 pairs, 2 parotid glands, and the 2 parotid glands, they have duct, and the duct open in the vestibule of the mouth of the upper second molar tooth. The submandibular glands, they are located below the lower jaw, which is the mandible, below the mandible, and they have a duct. That duct open in the floor of the mouth on both sides of the lingual frenulum. The sublingual salivary glands, they are located
below the floor of the mouth, and they have numerous ducts that open in the floor of the mouth. This slide shows you the pharynx. The pharynx أو البلعوم it is a longitudinal structure زي ما انتم شايفين أنبوبة طولية. It is related to three important structures: the nasal cavity in front and high up, the oral cavity in the middle, and the larynx lower down. So the pharynx, البلعوم, is a common fibromuscular tube. يعني هي أنبوبة فيها عضلات وألياف. It is common for what? Common for two things: respiratory and digestive system. يعني هي قناة مشتركة للجهازين التنفسي والجهاز الهضمي. امتدادها منين؟ It is located just below the base of the skull. ادي هنا ده المكان بتاع الجمجمة, base of the skull, and it extends down to the level of the sixth cervical vertebra. يعني من قاعدة الجمجمة لغاية الفقرة العنقية رقم 6, down to the sixth cervical vertebra. So it is located in front of the vertebral column زي ما انتم شايفين فقرات. قدامها على طول موجودة الفارنكس أو البلعوم. It is located behind the nose, ورا nasal cavity, the mouth, ورا oral cavity, and behind the larynx, ورا الحنجرة. الفقرات زي ما انتم شايفين. ادي الفقرة الأولى first, second, third, fourth, fifth, sixth لغاية 6. ده نهاية ايه؟ نهاية الفارنكس. بعد كده يبتدي ايه؟ continuous below the 6 تحت السادس نلاقي ايه؟ esophagus ابتدى اللي هو المريء. The pharynx is divided into 3 parts. Nasopharynx, it is the part of the pharynx that's related to the nasal cavity. Oropharynx is the part of the pharynx that's related to the oral cavity. And laryngopharynx is the part of the pharynx that's related to the larynx. الصورة دي مبينة posterior view of the pharynx, منظر خلفي للبلعوم مبين فيه علاقة البلعوم أو الفارنكس بالثلاث تجويف اللي قدامه. nasal cavity, nasal inlet موجودة, يبقى ده الجزء اللي قصادها على طول ده يبقى النيزوفارنكس. بعد كده في ستوب تفصل ما بين النيزوفارنكس وما بين الأوروفارنكس. الأوروفارنكس related to the oral cavity, تجويف الفم. بعد كده الإبيجلوتس دي واحدة من اللارينجال كارت يعني related to the larynx. وادي اللارينجال inlet يبقى اللي وراها على طول ده اللي هو لارينجو فارنكس. that has the piriform recesses, تجاويف موجودة في داخل laryngopharynx. Below the laryngopharynx, it's continuous with the esophagus, المرئي. So this is the extent of the pharynx. البلعوم بيمتد بعد كده يكون المرئي. The esophagus, it is 25 centimeter long, طوله 25 سنتي, وعرضه الديامتر بتاعه is 2 centimeter. The esophagus continues above with the pharynx and below it continues with the stomach. It descends in front of the vertebral column below the level of the sixth cervical vertebra. It is running in the thorax behind the trachea and the heart. In the abdomen, it opens by passing through the diaphragm, بتعدي فيه الحاجز at the level of the 10th thoracic vertebra. يعني عند مستوى الفقرة الصدرية رقم 10 تلاقي الفتحة موجودة في الحاجز دي, الفتحة بتاعت الأسوفاج اللي هي الايه؟ esophageal opening at the level of the 10th thoracic vertebra. Its lower sphincter اللي هو النهاية السفلية بتاعت الأسوفاجس هي دي ماسكة في السtomach واسمها ايه؟ cardiac sphincter of the stomach. It prevents the reflux of the gastric acid into the esophagus. cardiac sphincter وظيفتها ان هي بتمنع رجوع الحمض الموجود في المعدة يدخل في المريء. Slide shows you the structure of the stomach, المعدة. The stomach is J-shaped زي ما انتم شايفين كده, زي حرف J بالإنجليزي. It is a temporary storage of food, مخزن مؤقت للغذاء. It has several regions.
The first part is called the cardiac region. Cardiac region عشان ده بيبقى قريب من مكان القلب بنسميه cardiac region. It has the cardiac orifice فتحة اللي قريبة من القلب in the cardiac region. And it is the junction with the esophagus. يعني قبل كده في السلايد اللي فاتت شفنا ترتيب الاسوفيجاس. الاسوفيجاس بتفتح على الاستومك through this junctional part which is called the cardiac orifice. The stomach has a fundus قمة which is located just under the diaphragm تحت الحجاب الحاجز. And it has a body جسم الاستومك نفسه which is the large mid portion. ده بقى جزء كبير موجود في المنتصف. It also has pyloric region. This is the pyloric region with pyloric antrum, pyloric canal, and ends with the pylorus. كلمة pylorus دي عبارة عن المنطقة اللي فيها العضلة اللي اسمها pyloric sphincter. The stomach is the most dilated part of the gastrointestinal tract. It is located in the upper part of the abdominal cavity, موجودة على الناحية الشمال under the diaphragm. It is continuous with the esophagus as the cardiac sphincter, and it's continuous with the duodenum as the pyloric sphincter. duodenum اللي هي الاثنى عشر. يعني إذا المعدة بتتصل بالمريء esophagus من فوق عن طريق الكاردياك orifice، وبتتصل بالاثنى عشر تحت هنا عن طريق the pyloric sphincter أو the pylorus. The stomach has anterior and posterior surfaces, lesser and greater curvature. يعني في منحنى موجود قصير بنسميه lesser curvature ومنحنى كبير اسمه greater curvature للstomach. It has the four parts: cardiac part and the fundus, body, and pyloric part. This is surrounded by peritoneum. بيحيط بيها غشاء البريتونيوم. غشاء البريتونيوم بيحيط بالstomach تماما. ده posterior inferior او posterior surface. احنا قلنا هي ليها two surfaces، واحد anterior واحد posterior. فالposterior surface او له اسم تاني posterior inferior لانه بيبقى باصص لتحت شويه. It is related to structures present in the posterior abdominal wall. These structures collectively are called the stomach. زي ما انتم شايفين في السلايد دي في حاجات محدده بس انا حاططها حواليها مستطيل احمر، هي دي اللي بتكون الاستومك بيد. مش كل الرسمه، يعني الرسمه دي رسمه توضيحيه بتبين الاعضاء اللي بتكون الاستومك بيد في وسط الاعضاء الثانيه مكونه posterior abdominal wall. فالحاجات الثانيه دي مش هي الستومك بيد. الستومك بيد هي الاجزاء بس اللي انا عاملها باللون الاحمر. الستومك بيد يعني معناها هي الاجزاء اللي خلف الستومك، اللي هي الستومك المعده بتنام عليها، وانت نايم كده بتلاقيها المعده تروح مريح عليها، وعشان كده بنسميها ستومك بيد، اللي هو السرير بتاع الستومك اللي بتريح عليها الستومك. فدي موجوده في البوستير ريليشن اوف ذا ستومك. These structures are the transverse colon. طبعا انتوا شايفين جزء هنا ده من القولون وجزء هنا، يعني احنا قطعنا الحته دي عشان نبين اللي وراها. فيبقى اذا في هنا transverse colon، ده اول حاجه موجود في الاستومك بيت. بعد كده في ايه؟ البنكرياس، غده البنكرياس، بنكرياس. Then you have the spleen، الطحال، spleen، and the splenic artery، الشريان اللي بيغذي الطحال. Also the left kidney، الكليه اليسرى، and the left suprarenal gland، الغدة فوق الكلوية أو الخصرية. In addition to the diaphragm، الحجاب الحاجز بيبقى واخد جزء هنا في الاستومك بيت. يبقى إذا الأجزاء اللي بتكون الاستومك بيت هي عبارة عن transverse colon، the pancreas، the spleen، the splenic artery، the left kidney، the left suprarenal gland, and the diaphragm. These structures are separated from the stomach by a cavity. يعني في مسافة ما بين الأجزاء دي، الأعضاء دي، وما بين جسم الاستومك. الكافيتي ده أو التجويف بنسميه lesser sac cavity. lesser sac cavity. This lesser sac cavity is important because it allows for the stomach extension and dilation. يبقى إذن هي بتسمح بامتداد الاستومك أثناء الوجبات. So it allows for the stomach distension when the stomach is full of food. كده يبقى خلصنا الاستومك، خلصنا المعده. نشوف الجزء بعد كده اللي هو small and large intestine. The small intestine الامعاء الدقيقه، large intestine الامعاء الغليظه. مهم جدا تعرف تفصيلات الاجزاء بتاعتها والفرق ما بين السمول intestine واللارج intestine زي ما واضح في السلايد. السمول intestine
الامعاء الدقيقه تبدا بالاتصال مع الاستومك عن طريق ايه؟ البايلوريك اوريفيس اللي انا لسه قايله في الاجزاء بتاعه الاستومك. and it ends with the connection with the large intestine at the ileocecal part. يعني مكان اتصال الإليوم اللي هي جزء من small intestine مع السيكم اللي هو القولون أو المصران الأعور اللي هو أول جزء في اللارج intestine أو الأمعاء الغليظة. إذا الأمعاء الدقيقة هي متصلة بالاستومك بالمعدة في البداية، ومتصلة في النهاية بالأمعاء الغليظة اللي هي أكبر في الحجم. The large intestine begins at the cecum. بتبدأ بالمصران الأعور أو القولون الأعور and it has several parts and it ends by the anus. يعني تنتهي بفتحة الشرج. لو بصينا على الفرق بين الاثنين هنلاقي ان السمول intestine حجمها صغير ولكن طويلة طولها يوصل ل 6 متر 6 meters long. The large intestine is 1.5 meter long متر ونص بس. The small intestine has 3 major parts. The first part is called the duodenum, الاثني عشر. The second part is called the jejunum, and the third part is called the ileum. يبقى احنا عندنا 3 أجزاء: duodenum, jejunum, and ileum. The 3 parts make the small intestine. The large intestine has several parts. It starts by the cecum, القولون الأعور أو المصران الأعور. And then the appendix الزائدة الجلدية اللي هي ماسكة فيه السيكم. ascending colon القولون الصاعد. the right colic flexure اللي هو المنحنى القولون اللي في الناحية اليمين. transverse colon اللي احنا كنا لسه بنتكلم عليه في السtomach bed. transverse colon. then the left colic flexure المنحنى بتاع القولون في الناحية اليسرى. descending colon القولون النازل. sigmoid colon اللي هو القولون اللي عامل شكل S. and then the rectum المستقيم. the anal canal and the anus. anal canal اللي هي قناة الشرج and anus فتحة الشرج. These are the parts of the large intestine. The small intestine to start with. The small intestine اللي هي معاه دقيقة. شوف بقى تفصيلاتها ايه. The small intestine we said that it is the largest part of the GIT. ده أطول حاجة في القناة الهضمية. طولها كام؟ 6 متر. Starting from pyloric sphincter of the stomach. العضلة اللي هي بتاعت pylorus موجودة في السtomach دي بداية السمول intestine. To the first part of the large intestine اللي هو أول جزء في large intestine اللي هو إيه؟ السيكم الأعور. الحاجات اللي هي الموجودة ما بين البايلوريك sphincter لغاية السيكم كل ده تبع small intestine اللي هو ينقسم إلى 3 أجزاء. 3 regions. The first part is called the duodenum الاثني عشر. It is the most proximal part اللي هو القريب خالص من الستومك. It has a length of 12 inch. طولها كام؟ 12 inch مش سنتيمتر، 12 inch. والإنش عبارة عن 2.5 سم. يعني هي طولها عبارة عن 25 سنتيمتر. هم بيسموها 12 عشان ليها طول 12 inch مش 12 سنتيمتر، لا 12 inch. It has first part, second part, third part and fourth part. ليها 4 أجزاء وهي كلها على بعض طولها 12 inch يعني كلها قصيرة. The second part هو ده أهم حاجة فيها نعرفه اللي هو الجزء الثاني ده. The second أو descending part of the duodenum receive the digestive enzymes. بيوصل فيه العصارات الهضمية اللي جاية من البنكرياس عن طريق قناة البنكرياس الرئيسية اللي هي اسمها من بنكرياس الضغط. وبيوصل لها برضه في السكند بارت ده العصارة الصفراوية اللي هي جاية من الكبد. It receives the bile from the liver through the common bile duct. So this is important. This is the second part of the duodenum. The small intestine has another 2 parts. The jejunum, which is the middle part of the small intestine. It makes 40% of the length of the small intestine. يعني 50 أو 40% من طول small intestine بيبقى بالجejunum. The last part is called the ileum and it makes the distal 3/5 يعني الجزء الايه الاخير بتاع السمول intestine وده بيمثل 60% طول السمول intestine. jejunum and ileum الاثنين مع بعض فيهم علامات متشابهه. ايه هي؟ ان هم كلهم متنين على بعض لان هي ايه؟ highly coiled فيها بنز فيها انحناءات كثيره highly coiled.
لو بصيت على الميوكوزا، النسيج المخاطي من جوه للأمعاء الدقيقة، it has circular folds، هتلاقي فيها انحناءات داخلية اسمها plica circularis circular folds and many finger-like projections، حاجات بارزة عاملة زي صور بنسميها villi، finger-like projection بنسميها ايه؟ villi. Also, the small intestine has lymphatic collections، lymphatic nodules called Peyer's patches، اسم العالم اللي اكتشفها بير بنسميها Peyer's patches. دي موجودة بس في ال small intestine، present mainly in the ileum part of the small intestine. The small intestine is hanged by a mesentery from the peritoneal cavity، يعني متعلقة في التجويف بتاع البطن عن طريق mesentery، وهذا عبارة عن جزء من الغشاء البريتوني من البريتونيال covering. The mesentery has vascular arcades، يعني إذا الميزنتري ده اللي محوط بالسمول intestine بيبقى له arcades arches، أقواس عبارة عن arteries and veins عاملة شكل الاركيدز دي. فكده احنا في السلايد دي عرفنا ترتيب السمول intestine، عرفنا أجزاء الديودينم، jejunum and ileum. In the next slide we'll learn about the large intestine. سلايد دي مبينة أجزاء اللارج intestine. نراجعهم تاني. أول حاجة starting by the cecum، قولون أعور. The vermiform appendix، هي اسمها appendix يعني زائدة، vermiform يعني عاملة زي الدودة، عشان كده بنسميها الزائدة الدودية الشكل. vermiform appendix. cecum الأعور. ascending colon، قولون صاعد. right colic flexure، وعشان الرايت colic flexure دي بتبقى قريبة من مكان الكبد فبنسميها hepatic flexure. transverse colon. left colic flexure أو splenic flexure لأنها بتبقى قريبة من الطحال أو السبين فبنسميها left colic أو splenic flexure. descending colon. sigmoid colon. rectum and anal canal and then the anus. اللي بيميز اللارج انتستين أو الأمعاء الغليظة إن هي بيبقى فيها حاجات كده منفوخة عاملة انحناءات لبره، زي ما تكون منفوخة عاملة زي بالونات كده، دي بنسميها هاوستريشنز. الوحدة واحدة بنسميها هاوسترام، وكلهم على بعض الانحناءات بنسميها هاوستريشن. دي علامة مميزة لللارج انتستين فقط. برضه هتلاقي فيها نسيج عضلي ليفي بيشد الجدار بتاع الأمعاء الغليظة في منطقة محددة، وبالتالي بيخلي المنطقة دي تبقى مشدودة واللي حواليها كله بيبقى عامل الانحناءات العاملة زي البالونات. فالحتة المشدودة دي بنسميها تينيا كولاي. تينيا كولاي ده جزء بيبقى فيه عضل، تينيا كولاي. برضو اللي يميز اللارج انتستين فيها زوائد عاملة زي ايه، أصابع. الأصابع دي مليانة مادة دهنية عشان كده لونها أصفر، فدي بنسميها epiploid appendages. appendages يعني زوائد. epiploid appendages دي زوائد لونها أصفر بتبقى موجودة في جدار الأمعاء الغليظة. السلايد دي مهمة جدا جدا، بتبين لي الفروق ما بين small intestine and large intestine، ودي مهمة بتيجي في الامتحان كتير قوي، فمهم تعرف الفرق ما بين small intestine and large intestine. The small intestine is 6 meter long، طولها 6 متر. The large intestine is 1.5 meter long. The caliber، الكاليبر اللي هو القطر او الديامتر او الحجم بتاع السمول انتستين بيبقى smaller صغير، large intestine larger. The mobility، the small intestine is freely mobile. ليه freely mobile؟ لانها ليها ميزنتري، والميزنتري ده بيخليها تتحرك حركة حرية، فإذا freely mobile the small intestine. The large intestine is less freely mobile لأنها بتبقى متغطية بالبريتونيوم بيثبتها في أجزاء محددة، يبقى إذا less freely mobile the large intestine is less freely mobile. The tinea coli، tinea coli اللي احنا شفناها في السلايد اللي فاتت دي عبارة عن bands of the longitudinal muscle، العضلات دي بتشد ايه جدار بتاع الانتستين. دي موجودة فين؟ موجودة في اللارج انتستين فقط، مش موجودة في السمول انتستين. هاوستريشن اللي هي الانحناءات اللي عاملة زي البالونات اللي هي قلنا الواحدة منها اسمها هاوسترام، دي موجودة فين؟ موجودة في اللارج انتستين only، not present in the small intestine. The epiploic appendage it is present only in the large intestine.
over the free surface of the colon at the whole large intestine except at three parts: the cecum, the appendix, and the rectum. These parts doesn't have the epiploic appendages, which are made of fat. Present epiploic appendages present in the large intestine only, and the large intestine has three parts without the epiploic appendage. These three parts are the cecum, the appendix, and the rectum. These three regions does not, they all do not have any epiploic appendage. ثلاث أماكن من غير الزوائد الدهنية اللي أنا سميتها epiploic إيه؟ appendage. اسمها epiploic appendage. The large intestine has no plica circularis. لو افتكرتوا السلايد بتاع small intestine قلنا small intestine has permanent fold in the mucosa called plica circularis الانحناءات الداخلية. large intestine ما فيهاش plica circularis. small intestine فيها. The small intestine has villi in the mucosa. افتكرتوا السلايد بتاعت small intestine فيها finger-like projections called villi موجودة only at the small intestine. It's not present in the large intestine. Small intestine has the Peyer's patches, which are the lymphatic aggregations or lymphatic nodules. These Peyer's patches are present only in the small intestine and it is absent from the large intestine. الفروق بتاعت السمول and large intestine مهم قوي تعرفوها بتيجي في الامتحان كتير قوي في الأسئلة. Now let's see the other structures which are called the accessory organs of the digestive system. Pancreas, غدة البنكرياس. The pancreas, it is 60 gram in weight. وزن غدة البنكرياس 16 gram. It is having a length of 12 to 15 centimeter. It has several parts. The head, راس بتاعت البنكرياس, which is located within the curve of the duodenum. الاثنى عشر واخده شكل سي كيرف، فتلاقي في وسط المنحنى بتاع الاثنى عشر هتشوف الهيد اوف ذا pancreas. Then there is the neck of the pancreas, the body of the pancreas, and it ends by the tail of the pancreas, which is reaching to the spleen. So the pancreas has head, neck, body, and tail of the pancreas. Pancreas is one of the structures present at the stomach bed. إذن هو له posterior relation to the body of the stomach. ده واحد من الأعضاء اللي بتكون الstomach bed. The pancreas is a mixed gland. لما نقول كلمة mixed gland يعني مختلطة، يعني فيها جزء exocrine وجزء endocrine. الفرق ما بين الاكسوكراين and endocrine، exocrine يعني بيعمل secretion بتاعته through ducts reach to the lumen of the digestive system. Endocrine يعني secretion بتاعته has no ducts, it reaches from the cells directly to the blood. يبقى عشان كده هي فيها الاكسوكراين اللي هي غدة عادية ليها قناة، والاندوكراين غدة صماء بتطلع هرمونات توصل للدم. الاندوكراين called the islet of Langerhans اللي هي جزر لانجرهانز الموجودة في البنكرياس، وجزر لانجرهانز دي بتعمل سكريشن لهرمونين مشهورين جدا الانسولين والجلوكاجون. So these are two hormones secreted by the endocrine part of the pancreas. The exocrine part of the pancreas secretes digestive enzymes called the pancreatic enzymes. The nerve supply of the pancreas is two types of nerves, parasympathetic and sympathetic. The parasympathetic nerve supply to the pancreas increases the secretions. The sympathetic supply to the pancreas decrease the secretion. يبقى احنا عندنا وظيفتين بيتوازنوا مع بعض. Parasympathetic nerve supply increase the secretion of the pancreas. The sympathetic nerve supply decrease the secretion of the. Now let's see the liver. العضو الثاني اللي هو من accessory organs of the GIT, the digestive system, is called the liver, الكبد. The liver is very important organ because it has very important functions in the body. The most important function is detoxification. بيشيل السموم الموجودة
في الجسم. Any toxicant present in the food will be trapped in the liver, will be removed from the body through the liver by a process called detoxification, إزالة السموم. The second important function of the liver is the protein synthesis. It makes the proteins, and also it produces biochemicals. كيميائيات مهمة جدا بنسميها العصارة الصفراوية أو البيلياري secretion. It's necessary for the digestion and the emulsification of the lipids عشان تقدر تهضم الدهون الموجودة في الأكل. عملية الهضم دي بتحتاج للعصارة الصفراوية أو the bile. Also the liver is a storage for the glycogen. يعني هو بيخزن فيه مادة الجلايكوجين دي من المواد الكربوهيدراتية. مخزون الكربوهيدرات في مخزون الطاقة في الجسم بيبقى موجود في الليفر عن طريق الجلايكوجين ستورج. Anatomy of the liver. The anatomy of the liver is wedge shaped. يعني عامل زي الوتد زي ما انتم شايفين كده. wedge shaped or pyramidal shaped. It has an apex directed to the left side and a big base directed to the right side. It has a brown color and it weighs about 1.4 to 1.6 يعني تقريبا 1.5 كيلو جرام وزن الليفر. It is situated in the upper part of the abdominal cavity just below the diaphragm. تحت الحجاب الحاجز مباشرة. الجزء الكبير بتاع الليفر ده الرايت لوب موجود on the right side. You see the big right lobe, and to the left side the left lobe. The apex of the liver is located close to the apex of the heart. الخدمة بتاعت الليفر موجودة قريبة من apex of the heart. The base of the liver forms the right lateral surface of the liver. يبقى ده السطح من قدام. This is the anterior view of the liver. From behind, what we'll see, this slide shows you the posterior view of the liver. It shows the postero-inferior surface of the liver. This posterior view shows the lobes of the liver. The lobes of the liver are 4 lobes. 4 فصوص. The right lobe, which is the large one, the left lobe, which is the smaller one, and also you can see the caudate and quadrate lobes. The caudate and quadrate lobes are connected to the right lobe as you see here. So we have left lobe, which is the smaller one, we have right lobe, which is the larger one, and the 2 small lobes are caudate lobe connected to the right lobe and quadrate lobe connected to the right lobe. So the total number of lobes of the liver are 4. The word liver in Greek means hepar. So that's why we call it hepatic or hepatic. There is a door, يعني في باب. This door that allows the structures entering and leaving the liver. This door is called porta hepatis. Porta means door, hepatis is the liver. So this door or hilum of the liver, it has the structures that goes inside and leave the liver. So the structures that enter and leave the liver, they are going through this porta hepatis or hilum of the liver. These are very important. بيجي سؤال في الامتحان كتير قوي. The structures that make the run in the porta hepatis. These structures are the hepatic portal vein. Portal vein enters the liver. It's carrying venous blood from the stomach, spleen, pancreas, and intestine. So it is carrying the venous drainage, the hepatic portal vein. Very important. Then we have the hepatic arthropod in red color here. The hepatic arthropod is a branch from the abdominal aorta and it supplies the liver, carrying the arterial blood supplying the liver. Also we can see the right and left hepatic ducts uniting to form the common hepatic duct. So this is the common hepatic duct in green color. It leaves the liver only. It's carrying the bile, العصارة الصفراوية, from the liver, the common hepatic duct. There are also lymph vessels leaving from the liver and sympathetic and parasympathetic nerves entering the liver.
So the structures that are in the port hepatis, first, the hepatic portal vein enters the liver. Second, the hepatic arthropod enters the liver. The right and left hepatic ducts uniting to make the common hepatic duct. It leaves the liver. Lymph vessels leaving the liver, and sympathetic and parasympathetic nerves entering the liver. This slide shows you the biliary system. The biliary system اللي هو الجهاز العصارة الصفراوية. This biliary system is responsible for the secretion of bile. يكون عصارة الصفراوية. The composition of the biliary system or the components of the biliary system are the gallbladder. الحويصلة الصفراوية gallbladder. This gallbladder lies in the inferior surface of the liver. It has a fundus, body, and neck. The fundus is the lower part, body and neck, and this is a site of storage. هي مكان بيتخزن فيه العصارة الصفراوية, the gallbladder, and it's connected with the cystic duct. يبقى هنا في جزء تاني اللي هو الدكت. البيلر duct دي عبارة عن the cystic duct واحدة, في right and left hepatic duct that forms the common hepatic duct اللي احنا اتكلمنا عليها في السلايد اللي فات. The cystic duct unites with the common hepatic duct to make a common bile duct, and this common bile duct open in the second part of the duodenum or the descending part of the duodenum through the ampulla of Vater. يبقى إذا أجزاء جهاز الصفراوي بيكون العصارة الصفراوية هي gallbladder, biliary ducts. The biliary ducts are the right and left hepatic duct that unite to make the common hepatic duct. The cystic duct that unites with the common hepatic duct to make the common bile duct that opens into the second part of the duodenum through the ampulla of Vater. مع الجهاز الصفراوي ده هنلاقي فيه قناة بتتصل بيه. هي ملهاش دعوة بالجهاز الصفراوي ولكن بتنقل انزيمات هاضمة للغذاء. اسمها ايه؟ The main pancreatic duct. It carries the pancreatic digestive enzymes through the ampulla of Vater. يعني هنا المكان بتاع الامبولا اوف Vater ده الفتحة دي فتحة مشتركة بتنقل العصارة الصفراوية اللي هي جاية من الكبد، تنقل الانزيمات الهاضمة اللي جاية من البنكرياس وزمان بنكرياتيك duct. بتيجي برضو أسئلة في الامتحان إيه هي الأجزاء اللي بتكون biliary system. هم تعرفوا الأجزاء دي وتعرفوا إيه بيتصل بإيه عشان تعرفوا الترتيب بتاع الكومن بايل داكت جه إزاي، تعرفوا الفايدة بتاعت الجول بلادر، كل الحاجات دي مهمة في الامتحان. The spleen. الطحال. The spleen is the largest single mass of lymphoid tissue. It is the largest single mass of lymphoid tissue. الطحال ده موجود فين؟ موجود in the left hypochondria على الناحية الشمال. It is having the long axis running through the ribs 9, 10 and 11. الضلوع 9 و10 و11 بيبقى موجود في اتجاه the spleen, and it has two ends, anterior end, posterior end, and it has superior border, inferior border, and two surfaces, the visceral surface and the phlegmatic surface. The phlegmatic surface ده بيبقى ناحية الضلوع. يبقى أهم حاجة نعرف إن الاتجاه بتاعه يبقى ماشي مع اتجاه الضلوع رقم 9 و10 و11. The two surfaces of the spleen are the diaphragmatic surface اللي هو من بره ده اللي هو له علاقة بالضلوع، ده له علاقة بالحجاب الحاجز اللي بيبقى مغطي الضلوع من جوه. So this surface is smooth and related to the diaphragm. The visceral surface السطح الداخلي ده ليه علاقة بالأحشاء. So it is directed towards the abdominal cavity. It has a relation to the stomach, a digestive impression. It has a relation to the tail of pancreas. في جزء التيل of the pancreas بيبقى متصل بالspleen. And also it is related to the left kidney, adrenal impression. It's related to the left colic flexure اللي هي مكان ايه؟ الcolic impression. تمام؟ يبقى إذا الأورجنز اللي هي ليها علاقة مع السبين هي stomach, left kidney,
tail of pancreas, and left colic flexure. The spleen has two borders. The superior border has notches. اللي فيها ايه حتة نازلة وطالعة دي عاملة زي سنان notches. الحناقات notches. The inferior border is smooth and rounded. The spleen has two ends. The posterior end is directed upwards, backwards, and medially. The inferior end أو anterior end is directed downwards, forwards, and laterally. يعني إذا النهاية الأمامية الانتيريور end دي متجهة فين؟ للأسفل inferiorly and للأمام والناحية بعيدة عن خط المنتصف. So it's directed downwards, forwards, and laterally. ده مهم قوي نعرف اتجاه السبين مكانه فين بالظبط. Next slide we will learn about. In this slide we are going to learn about the portal circulation. The portal circulation is formed by veins زي ما انتم شايفين كلها أوردة باللون الأزرق. These veins carry venous blood from the stomach, from the pancreas, from the spleen, from the gallbladder, and the gastrointestinal tract, and the small and large intestine. All of that, it goes through the vessels, the veins that reach to the hepatic portal vein. يبقى أهم حاجة عندي هنا إيه؟ hepatic portal vein ده اللي اتكون. And from the hepatic portal vein الكبير ده, it reaches to the porta hepatis, الفتحة اللي بتسمح لدخول حاجات جوه الكبد. Porta hepatis, where it's dividing into right and left branches. Each branch pass to the corresponding lobe of the liver, continuing branches until it's opening in the liver sinusoid. فتحات داخل الكبد اسمها liver sinusoid. From the liver, the blood reaches the inferior vena cava by 4 hepatic veins. بتكون 2 hepatic veins من كل ناحية يتحدوا، يبقى كده ادي عندي الاثنين اللي هنا والاثنين هنا بقى 4 hepatic veins that end into the inferior vena cava. Inferior vena cava. The portal vein, هو اسمه portal vein. It starts by the collection of blood from the GIT, from the stomach, small intestine, large intestine, spleen, pancreas, gallbladder. فهو بيجمع البلد ده بياخد tributaries. So it is making the form as a regular vein كأنه وريد عادي بيجمع blood من الأورجانز. But it ends by dividing into branches. وكأنه بعد كده بينقسم. العادي إن الفين بيصب مباشرة في large vein, and from that large vein it goes to the heart. لكن هنا ده البورتال فين لا، جمع البلد and then it divides into the liver. اللي بيعمل collection of blood أو بين الدم ويعمل division بعد لما بقى جواه الدم ده هو الارتري. الارتري بقى جواه blood وبيتقسم لدي برانشز، فعشان كده بيبقى سميه ارتري. هنا ده بدايته زي الفين، ان هو راح مجمع البلاد بقى زي الفين، لكن بعد كده راح متقسم لبرانشز. البرانشز دي داخل الليفر. So the portal vein الخصائص بتاعته ايه؟ It has no valves. مفيش صمامات في البورتال فين، يعني بيسمح بفريلي موفمنت اوف ذا بلاد في جميع الاتجاهات. It has no valves. Its length is 7.5 centimeters. طوله 7.5 سنتيمتر. It is formed by the union of two major veins, the splenic vein and the superior mesenteric vein. يبقى إذا أهم حاجة في البورتال سيركيليشن اللي احنا نعرفها في الصورة دي مبينة تكوين البورتال فين يتكون ازاي. تيجي في الامتحان the splenic vein unites with the superior mesenteric making the portal vein أو hepatic portal vein. يبقى ده كده الأساس بتاع تكوين portal vein. Then the portal vein divides into branches inside the liver. These branches then reach to the sinusoids. From the sinusoids arise hepatic veins أولادة تانية اسمها 4 hepatic veins. These 4 hepatic veins drain into the inferior vena cava. Drain into the inferior vena cava. يبقى كده احنا عرفنا تكوين البورتال سيركيليشن اتكونت ازاي وانتهت ازاي. This is the very important information that you need to learn about the digestive system. This is the last slide and it concludes everything in relation to the digestive system. إذا كان لكم أي أسئلة ابعتوا لي إيميل
والإيميل بتاعي مكتوب في السلايد الأولى في المحاضرة. Thank you very much for your listening, and I'm looking forward to hear from you through email where I will correspond and answer any questions. Thank you.